Nyob zoo tus phooj ywg uas koj tau xa koj sab tes tuaj rau kuv kom kuv pab muab saib txog lub neej lais yav tom ntej txoj kev khwv noj khwv haus, txoj kev lag kev luam los yog kev niam txiv kev hlub puas tsav yam ntawd ne ho yuav zoo li cas, yus puas muaj txoj kev cia siab ua cas nyob rau niaj hnub niam no zoo li yus ua ib sim neej tu siab ntuj nrho xwb. Yog li no ntawm no kuv coj koj los saib me ntsis nyob rau sab laug ua ntej. Nyob rau sab laug ntawm no koj cov kab tes koob hmoov qhia tau rau koj hais tias koj lub neej yav tas los kuj tsis yog yooj yim rau koj na, kuj yog nyuaj kawg nkaus, tab sis yav tas los kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yuav paub txog koj lub neej zoo hais tias muaj dab tsi tshwm sim rau koj lawm es kuv yuav tsis hais ntau. Koj txoj kab tes lub neej txoj sia nyob rau sab laug no los nws txog qhov no nws kuj tawg ua dog ua dig, nws kuj tsis meej tsis tseeb los rau nram no lawm, qhia tau rau koj hais tias koj lub neej los txog ib toom no tej zaum yuav tau pauv lub neej tshiab los yog yuav tau pib dua yus lub neej tshiab, tsis hais txoj kev niam txiv los yog txoj kev niam kev txiv kev tub kev kiv los txog ib toom no yuav tau pauv, ua li peb Hmoob lo lus hais tias yuav tau mus pib dua lub neej tshiab li no. Koj txoj kab tes lub siab lub ntsws thiab koj txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim los mus sib sau rau toom no, qhov no los mus sib sau rau qhov no, qhia tau rau koj hais tias tej zaum yus yog ib tug neeg, yus txoj kev hais lus yus kuj hais tau maj hais tau nrawm, tsis ua li luag tej laus niaj hnub hais, tej zaum yus kuj hais tas mam xav tsis yog xav tas mam hais. Yog li no ces qhov no kuj yog ib qho qhia tau rau koj los yog muab tham rau koj ua ib txoj kev ceev faj hais txog txoj kev coj ntawm yus lub siab lub ntsws los yog txoj kev hais lus ntawd. Ua neej nyob yuav tsum tau xav tas mam hais, tsis yog hais tas mam xav li no. Yog hais tias yus ua ib tug neeg siab kub siab ceev los yog yus tsis xav cia li hais ces tej zaum yus ua rau lwm leej lwm tus muaj txoj kev tu siab rau yus, tseem hais tias yog yus tus hlub kiag los tej zaum nws kuj yuav mus ntawm yus mus. Yog li no yuav tau ceev faj txog txoj kev no thiab txoj kev khwv noj khwv haus dab tsi los xij yuav tau ua li Nplog hais vam phem zoo zoo mam li ho ua mus. Thiab koj txoj kab tes lub siab lub ntsws nws kuj tawg tawg li no na, muaj cov los tshuam tshuam ntau li no. Qhov no qhia tau rau koj hais tias ib puas feem pua txoj kev hlub yuav tsis tshuav raws li siab xav. Tej tug lawv hlub yus ces yus ho tsis hlub lawv, ho yog tus lawv tsis hlub yus no ces yus ho yuav mus hlub lawv no. Qhov no kuj yog ib qho qhia tau rau yus li ntawd. Es ib teg kuv mam li rov qab coj mus tham nyob rau tom sab xis ntxiv. Koj txoj kab tes khwv noj khwv haus los yog kab tes koob hmoov los nws kuj tuaj mus txog rau toom no xwb, kuj muaj ib txoj los mus txiav li no qhia tau rau koj hais tias thaum koj lub neej los txog qhov no thiab koj txoj kev khwv noj khwv haus, kev kawm dab tsi los sij los txog qhov no tej zaum yuav sib ncaj lawm. Qhov no yuav ua rau koj lub neej pauv tag puas tsav puas yam mus pib dua lub neej tshiab. Koj txoj kab tes lub suab lub npe los yog txoj kab tes qhia txog txoj kev yus yuav pab xub phuam txam nple rau lub neej tom ntej no los kuj muaj nyob rau qhov no. Tej zaum kuj tsis tau tag txoj kev cia siab thiab lub neej tom ntej koj tseem yuav pib tau lub neej tshiab zoo rau koj. Txoj kev qhia txog txoj kev khwv noj khwv haus, kev khwv nyiaj khwv txiaj los nws kuj tseem muaj nres nroos nyob rau qhov no yam nkaus li tus ncej tses nws tseem muaj txheem nrees nyob rau qhov no ces tej zaum yuav coj tau koj lub neej mus rau txoj kev vam meej lawm yav tom ntej. Ntawm no kuv coj koj los mus saib nyob rau sab xis tom no, koj txoj kab tes lub neej txoj sia nws kuj zoo lawm, qhia tau rau koj hais tias koj kuj yog ib tug neeg yuav muaj peev xwm los yog yuav peem tau koj lub neej na. Sab tom no yog sab yus peem ntawd na, yus peem qhov yus tsim tshiab, yus xav hais tias lub neej yav tag los tej zaum yus ntsib tej qhov nyuaj siab rau yus lawm los yog yus pom tau hais tias yus lub neej zoo li cas lawm ces yuav tau rau siab ntso peem no, es qhov koj puas peem ntawd puas tau? Tau na, qhia tau rau koj hais tias lub neej tom ntej txoj kev ntawm yus lub cuab lub yig tsis hais tej tub tej ki los yog nkawd niam txiv lub neej lawm yav tom ntej ces nws yuav zoo rau koj lawm. Thaum koj laus los koj yuav muaj vaj muaj tsev, muaj tub muaj ki los hlub koj. Koj txoj kab tes lub hlwb lub tswv yim los nws kuj los txog rau qhov no lawm thiab. Tsis tas li ntawd los koj txoj kab tes lub siab lub ntsws nws kuj los mus sib sau rau qhov no ib yam nkaus li. Qhov no kuj qhia tau rau koj hais tias tej zaum yus kuj tsis tau hloov pauv yus txoj kev coj ntawd, yog li no yuav tau hloov pauv txoj kev coj txoj kev hais lus puas tsav puas yam ua li kuv twb hais tas rau koj rau nyob rau tom sab laug lawm, yus yuav tsum tau ua zoo xav tas mam hais, hais twb tsis lig yom, maj mam hais tom qab zoo dua muab hais lawm es thim tsis tau rov. Thiab tsis tas li ntawd los koj txoj kab tes lub siab lub ntsws nws kuj tseem tawg tawg thiab kuv pom nyob rau ib toom ntawm no yom. Zoo li qhov no nws kuj muaj qhov los mus tawg uas los yog ua pob caus rau qhov no qhia tau rau yus hais tias hais txog txoj kev hlub ces tej zaum yus tseem phaj nyaj npaum cas los yog yus tseem rau siab ntso tsim kho yus lub siab lub ntsws txoj kev coj los yog yuav ua zoo xaiv npaum cas los tej zaum kuj tseem yuav ntsib qee tus neeg, qee tus neeg ua rau yus tag txoj kev cia siab rau txoj kev hlub ntawd tej zaum yuav yog tus yus hlub nws tab sis nws tsis hlub yus, thiab tus yus tsis hlub nws tab sis nws ho yuav hlub yus. Tab sis ua li kuv twb hais tau ntau rau coob leej coob tus nyob rau hauv kuv cov video hais tias ua neeg nyob txoj kev niaj hnub niam no leej twg los kuj hais txog txoj kev hlub leej twg los kuj xav tau tus yus hlub tus yus nyiam thiaj tsim nyog yus los ua ib sim neej, tab sis qhov ntawd kuj yog ib vuag dhau xwb, thaum yus laus ces qhov tseem ceeb yuav yog txoj kev sib hlub, txoj kev coj ntawm yus nkawm niam txiv es ib tug hlub ib tug mus kom txog hnub laus, qhov no yog qhov tseem ceeb os. Qhov zoo zoo nkauj zoo nraug ntawd ces tsis hais koj tsis hais kuv, nws tsuas yog ib vuag dhau zoo li lub paj tawg tshiab xwb. Yog li no tseem li cas los xij yuav tau mus xaiv tus yus tsis tshua nyiam los kav liam na, txiav txim siab, txiav txim siab nrho hais tias tiam no tsis tau tus kuv nyiam los xij tsuas tau tus nyiam kuv no yog. Yuav tsum tau ua li no, yus lub neej thiaj muaj txoj kev kaj siab lawm yav tom ntej. Koj txaj kab tes khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj los nws kuj peem los txog qhov no xwb, nws kuj pom tsis meej tsis tseeb. Ces kuv qhia rau koj nyob rau sab laug tom no los nws kuj los txog ib toom, nyob rau sab xis tom no los nws kuj los txog ib toom xwb, nws kuj pom tsis meej tsis tseeb. Ces kuv xav hais tias nyob rau hnub nyoog li ntawm 25 xyoos mus txog rau li 30 xyoo na, koj tab tom txoj kev khwv noj khwv haus, tam nkaus li txoj kev mus liaj mus teb mas tab tom mus nkag rau hav pos hav mos txhov xwb. Yog li koj yuav tau rau siab ntso na, rau siab ntso na. Peem tiag tsis txhob tag txoj kev cia siab lub neej tom ntej. Qhia tau rau koj nyob rau saum no hais tias txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj los nws yuav zoo dua qub, txoj kev khwv noj khwv haus los nws yuav zoo ntau dua tuaj. Hos yus lub suab lub npe los nws yuav maj mam zoo zuj zus. Thaum ntawd ces yus txoj kev kaj siab nws mam li tuaj rau yus. Ne, koj saib qhov no nws tsis tawg lawm, koj txoj kab tes lub siab lub ntsws nws tawg toom no xwb, tom no nws kuj zoo lawm. Qhov no nws kuj zoo lawm, qhia tau rau koj hais tias nws tsuas yog ib vuag rau yus xwb. Yog yus paub tsim kho yus lub neej lawm ces yav tom ntej txoj kev kaj siab ntawd los yog lub neej zoo, lub meej mom ntawd yuav rov qab los rau yus. Thiab tsis tas li ntawd los koj kuj muaj ib txoj kab tes nyob rau nram no na, koj txoj kab tes los tom no, los ncaj qha los li no, los txog qhov no nws los li no na, nws los li no. Qhia tau rau koj hais tias koj kuj yog ib tug peem koj lub neej mus rau ib txoj kev khwv noj khwv haus los yog txoj kev lag kev luam, kev hlub uas nyob rau txawv teb txawv chaw, tab sis tsis paub hais tias xyov nws yuav xam lej rau koj los tsis xam lej. Hais txog kev hlub tej zaum yuav tsis xam lej na, yuav tsis xam lej. Vim koj lub siab lub ntsws, koj txoj kab tes lub siab lub ntsws qhia tau rau koj hais tias ntshe yuav tsis raws siab xav, ces yog hais tias txog kev hlub no ces tej zaum yuav tau ua ib siab, txawm hais tias plav los kuj yog ib qho tham ma das vim yus txoj koob txoj hmoov yeej zoo li ntawd. Es qhov ntawd yog dab tsi? Tej zaum los ntawm yus txoj kev coj na, tej zaum yog los ntawm txoj kev coj txoj kev hais lus thiaj ua rau puas tsav puas yam nws plam tsis zoo li siab xav. Yog li no ces nyob rau ntawm koj sab xib tes no, qhov yuav qhia tau rau koj kom koj kho los yog koj ua li mab daum hais pab poom koj lub neej ces ib, koj yuav tau, qhov tseem ceeb koj yuav tau tawm tsam lub neej tam sim no txhob tag txoj kev cia siab na, koj tau tawm tsam mus li plaub tsib xyoos tom ntej ntxiv. Thaum ntawd koj lub neej thiaj yuav mus rau txoj kev kaj siab. Ua li luag tej laus niaj hnub hais, koj ntog lawm koj tsis sawv, tsis hnub los koj nyob qhov qub, tab sis ntog lawm txawm sav ceg me ntsis los maj mam mus, ib hnub luag mus txog ob hnub peb hnub los hnub thib plaub thib tsib tej zaum yus mus txog lawm thiab. Qhov no yog ib qho qhia rau koj kom koj yuav tau tsim kho. Qhov thib ob yuav tau ceev faj txog yus txoj kev coj txoj kev hais lus na, yus yuav tsum tau xav tas mam hais, ua zoo xav ua zoo hais, qhov twg tsis nyog hais lawm yus mam li hais na. Yuav tsum tau kho ob qhov no, yog tias yus kho tau qhov no ces yus lub neej tej zaum kuj yuav zoo rau yus thiab. Ua li luag tej laus niaj hnub hais, tej zaum yus xav hais tias yus kuj yog ib tug coj zoo kawg lawm los kuj ho tsis haum luag siab ces qhov ntawd yuav tsis zoo rau luag, thaum tsis zoo rau luag ces yuav tsis zoo rau yus. Qhov thib peb ntxiv dhau tshaj saum no yuav yog qhov yus txoj kev hlub na, yus yuav tsum tau ua li Nplog hais tau tham cais na, tseem hais tias tsis tau tus yus hlub los yuav mus yuav tus hlub yus. Muaj qee leej qee tus los yog tej zaum los yuav tuaj ntxias yus hais tias kuv mas hlub koj tshaj plaws no, tus ntawd yog tus yus nyiam tshaj plaws, ntsia nws zoo nkaus li tag nrho siab, tab sis tus ntawd tej zaum yog tus lawv tsis hlub yus na. Yuav tau ceev faj txog qhov no. Ces nyob rau ntawm koj sab xib tes no, qhov tseem tseem ceeb nws kuj tsuas muaj li no xwb, tej no kuj muaj tej cov me nyuam kab tes los tom no los, tej cov kab tes los tom no los mus tshuam qhov no ne, qhov no kuj yog ib txoj kev pab, txoj kev khwv noj khwv haus yav tag los tej zaum kuj muaj ntau leej ntau tus pab, ib qho txhawb ib qho los yog luag niaj hnub hais tias ib tug pab rub tes ib tug pab tuam ntais rau yus hla mus rau txoj kev vam meej thiab, tab sis thaum kawg los qhov ntawd kuj mus tsis txog li sawv daws lub siab xav. Txawm li cas los xij rau siab ntso lub neej tom ntej tseem muaj txoj kev cia siab. Es tham li no rau koj xwb, vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yuav tsis xav li cas. Thaum koj coj mus saib tas tshuav qhov twg koj ho tsis nkag siab los koj mam li rov qab sau ntawv tuaj noog kuv dua. Muab cov me nyuam ntiv tes, cov me nyuam kab tes nce nce, koj cov ntiv tes nws qhia rau koj tias txoj kev khwv noj khwv haus nyob nres nroos rau koj rau lub neej los yav tom ntej. Thov kom tau foob lus zoo rau koj kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua tsav txhua yam teeb meem kom tsuas dhau mus rau hnub coog hli kawg kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, lub neej tom ntej tsuas muaj txoj kev kaj siab mus li.